fi'n credu ar ôl y blwyddyn ni wedi cael, mae pawb falle jyst angen cael cyfle i ymlacio ac i ddianc mewn i llyfr da. Mae'r llyfrau sydd wedi cael eu cynnwys yn y pecyn i gyd wedi cael eu dewis gan panel o arbenigwyr. Maen nhw'n cynnwys llyfrau stori, llyfrau lliw a llun, lot o amrywiaeth o lyfrau. The resources provided by Books Council of Wales combine our love of reading with a focus on health and well-being. Mae darllen llyfrau yn gallu helpu ni i weld y byd mewn ffordd gwahanol, achos bydd yn galluogi ni i gamu mewn i sgidiau, cymeriadau neu sefyllfaoedd gwahanol a wneud pethau dyn ni ddim yn wneud yn ein bywyd ni. Pan ti'n darllen rhywbeth am sefyllfa, ti'n gallu meddwl, be fyddwn ni'n gwneud yn y sefyllfa na? Mae'n rili pwerus. Os da chi'n deud y pethau da chi'n poeni amdano nhw wrth y ffrindiau, maen nhw wastad yn gallu bod yna ac bod yn gefn i chi. A felly mae hwnna'n rhan mawr o'r nofel yma hefyd. Felly mewn ffordd chi'n gyda eich hun, ond chi'n cysylltu a phawb o gwmpas y byd. Mae'n hudolus. Mae'r rhai'r llyfrau yn edrych ar themau megis dygnwch, empathi, cyfeillgarwch, pethau'n ymwneud gyda iechyd corfforol a iechyd meddwl ac hunanhyder, felly byddant yn adnodd pwysig iawn wrth i ni addysgu iechyd a lles ar draws Cymru. Gall yr adnoddau cael eu defnyddio i addysgu dosbarthiadau cyfan neu i weithio gyda grwpiau bach ac unigolion.